Hello. Ikuginye ingxaki ube ngaphakathi kwayo, but apha kuyo ngaphakathi kucaca uba utshintshe ngoku, ingxaki ibe sengxakini ngenxa yakho. Ingxaki ibe sengxakini ngenxa yakho, because awuhambi wedwa, uhamba nengxaki enkulu engaphezu kwezinye iingxaki. Ngoba xa siginywa, uYona uginywe inhlanzi. uYona waginywa inhlanzi, yamginya, wahlala emathunjini enhlanzi. And le nhlanzi iyalelwe nguThixo ukuba ye nhlanzi iginye uYona ngoku, but inhlanzi yatimba yona kuthiwa mayimgcine ngaphakathi oko, imginye njengabanye abantu. Kwacaca uba le nhlanzi le ayazanga namhlanje iginye umntu o-wrong. And uYona phaa ngaphakathi akathulanga, uyagungqa, and inhlanzi ithe nqa ngumntu otheni lo ndimginye namhlanje. And uYona njengeginyiwe nje uyavungama, uyathandaza apha esiswini sayo. Haleluya, haleluya. And kwanyanzeleka njengoba uYona ebesengxakini inhlanzi, kwatshintsha inhlanzi yasengxakini kuYona. Yatshintsha inhlanzi yasengxakini nguYona ngoku, kwanyanzeleka uba inhlanzi mayomgqapha. Hayibo! Inhlanzi ayivani nenhlabathi. We! Mayomgqapha. Siyakuva. Ngoba isisu esi siyakukusela apha enhlanzini. Thetha nabo. Ngenxa kaYona kwanyanzeleka uyinhlanzi le ngobunhlanzi bayo ihambe iyomgqapha ngaphandle, ngoba iva kabuhlungu. Eyi, ndiginye umntu ongaginywayo apha, ndiginye umntu ongaginywayo apha. Noba singaginywa zizi, noba uSathana angasiginya ngaphakathi, haleluya, noba umtyholi angasiqwangqulula asiginye, bathi masimhluphe ade asikhaphe. Umhluphe umtyholi elapha eswini, ulapha eswini sakhe, umhluphe ulapha ade akukhaphe. Haleluya, haleluya. Ebangcwele, ayikho imeko esingangena phakathi kwayo singaphumi. Masihluphe sisesimeni.